Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt akini, srid seg Tizi Uzzu, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi tadwilt akini, isallen ineggura, iwumi neqqar isallen ineggura, zik neqqar-as micro ouvert, tura nɛawed-as isallen ineggura, nettawi-d tiɛawacin n isallen yeɛnan ama ddabex uḍar, ama la JSK, ama leqdic la JSK, ama temsal, tmetti akked wayen nniḍen, kul ma nweɛɛa kra ad t-id-nwali, akkagi asali yesɛa azal ad t-id-nawi, ad t-id-nawi, nettuɣal-d mkul ass ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9 ḥaca ma neɛya. Wagi d le principe, donc s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken ad d-nawi isallen n wass-agi. D acu i d isallen n wass-agi-ni? D tirza i texdem terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel ɣer tmurt n Togo. Tewweḍ bxir wa ɛla xir ar dihina, truḥ s yiwet tmesrafegt n tmurt n Lezzayer, Air Algérie, tewweḍ ar dihina ɣer unafag neɣ l'aéroport Eyadéma i s-qqaren, s yisem n yiwen uselway n tegduda n tmurt. Donc tewweḍ, teffeɣ-d yiwet la vidéo i d-texdem taywant n la JSK neɣ la communication n la JSK, anda d-iban belli yedda uselway n la JSK, Mass Yazid Yarichène, ɣef uqerruy n la délégation akini i yerzan ar dihina. Tewweḍ terza ɣer yiwen usensi iwumi qqaren l'hôtel Ioka de Lomé, d yiwen usensi yesɛa, ad yili yesɛa rebɛa les étoiles, donc rebɛa yitran, donc c'est un très bon hôtel, anda ad heggin i temlilit ara d-yilin ass n ssebt ɣef 4 tmeddit deg unnar n Tigi, dinna di Lomé, dima, d timlilit gar la JSK akked Lasco de Kara, iwumi d-nehder acḥal d abrid, mazal ad nuɣal ɣur-s imi ara d-taweḍ temlilit, ladɣa imi ara d-tili temlilit tuɣalin ɣer dakini di tmurt n Lezzayer, d timlilit ara d-yilin di Sṭif, deg unnar n Sṭif, 8 mayu 1945, dinna mačči ḥaca nettat, même CRB akked l'USMA, ar dihina ara xedment timliliyin tuɣalin-nsent, dɣa l'USMA ula d nettat ɣer Lomé i terza, anda ara turar d yiwet terbaɛt iwumi qqaren Kara. Donc la JSK Asco de Kara, tinna d tarbaɛt qqaren-as Kara, dima n temdint akini n Kara i d-izgan ɣef lebɛid n 430 kilomètres ɣef la capitale n Togo, meɛna mačči dinna ara urarent, ad urarent di la capitale n Togo, dinna ara turar am la JSK, am l'USMA, deg unnar-agi umi qqaren Tigi. Donc ɣef 4 tmeddit, ass n ssebt, bien sûr, ad neqqim, ad t-id-netbeɛ, ad nwali, neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad d-tuɣal s yiwen ugmuḍ lɛali syina. Ad d-iniɣ kan tura, pour le moment, d acu i nesɛa comme information, d akken wid yeddan ar dihina bac ad d-kkin d Sidi Ṣaleḥ, Ḥadid, Gemrud, Ṭaleḥ, Buḥkak, Suyad, Uqasi, Ḥerrag, Mwaki, Bumecra, Menṣuri, Ɛlili, Ben Saḥa, Buɛliya, Ben Zayed, Gennina, Senhaji, Neccaṭ, Geṭṭal akked Watara. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef, donc, d acu yewwi yid-s Ɛebdelqader Ɛemrani ɣer dihina bac ad uraren imahat. Kra deg-sen, bien sûr, llan wid ur tturaren ara, mais yewwi une équipe akkagi 21 yemyuraren. Ad d-nini kan belli llan tlata yemyuraren blessin ur ddan ara. Buxencuc, Nezla akked Crayṭiya, c'est des blessés, donc sɛan aɣbel, ur zmiren ara ad d-kkin i temlilit-agi. Donc la JSK am wakken ad teḍɛef s lɣiyab-nsen. D acu kan, Mass Ɛemrani yeɣra-d i tlata n yimyuraren i d-ukan ara i temliliyin iɛeddan, ladɣa contre Casa de, terbaɛt n Casa. Donc, Ṣenhaǧi, Neccaṭ akked Geṭṭal d wikini, donc, iwumi d-yeɣra bac ad renforcin l'équipe, on sait jamais, balak ad uraren. Donc, voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef temsalt-akini, wen-d-sekneɣ kan tteswira i d-yeffɣen. Nexdem-d yiwet, une capture d'écran, bien sûr, imi d-wwḍen ar dihna ɣer Lomé, akka d-tettwalim dakini, rzan-d, neɣ rsen-d i tmesrifegt n Air Algérie, tameddit-akini, bien sûr, tameddit-akini, tura akka waḥed n rbeɛ ssaɛa akkagi, teffeɣ-d tteswira-yakini, anda yakan bdan xedmen kra n leqdic, donc akka t-id-xedmen même le titre, premier entraînement en terre togolaise, lmeɛna-s xedmen un entraînement ass-akini dihina, xas akken wwḍen di ṣṣebḥit, c'est un long voyage quand même, qelɛen ɣef saɛtin n ṣṣbeḥ i qelɛen dakini deg umesrafeg, deg unafag n l'aéroport Houari Boumediene, Lezzayer Tamaneɣt, ɣef saɛtin, wwḍen ar dihina ɣef lewhi n 7 ɣir rebɛa. Donc, voilà, c'est un long voyage, bien sûr, yella leɛtab deg-s, d acu kan, neḍmeɛ quand même ttrézistin yimyuraren n la JSK, ncallah ad d-uɣalen s ugmuḍ n lɛali. D wid i d-ikecmen di le Top Chat, ad sen-iniɣ lɛeslama-nwen, azul, azul fell-awen akken ma tellam. Miru, Kimban, Yeɛla Seklawi, akken ma tellam, Ɛli, JSK Amaziɣ, tanemmirt-nwen imi d-terzam ɣur-neɣ, ad teslem isallen ineggura i d-nḥawec i wass-akini n wass lexmis, 6 tuber 2022, 2022, tiswiɛin yettruḥ yiles akka à gauche à droite, llan kra qqaren-ak c'est un problème balak, hein. Bon, mais ɛla kulli ḥal, on surveille. Voilà. Ass-akini, d acu i d-yerran lwelha diɣenni, d akken tarbaɛt la réserve texdem match nul dakini, zdat terbaɛt n Paradou, niqal Paradou i irebḥen, niqal Paradou i irebḥen yiwen yiswi ɣer ulac. Taggara, iḥudd Rebbi, yegalizi-d, amek i s-qqaren, ma ur ɣliṭeɣ ara, d Zerdum, normalement, i d-yegalizin, surfet-iyi ad d-afeɣ anda ǧǧiɣ, truḥ-iyi diɣenni twerqet-nni, teɛreq-iyi twerqet-nni. Donc, yegalizi-d, normalement, Zerdum i d-yegalizin i temlilit-akini. Voilà, donc, l'équipe akini, neɣ tarbaɛt akini, la réserve, ça va, tetteddu akken iwata, tuɣal-d, niqal ula d nettat texṣer timliliyin-nnes, taggara tessaweḍ quand même, tuɣal-d bac akka s les victoires akked, amek i s-qqaren, les matchs nuls diɣenni, xam match nul. Donc, wid yewwin le but, tura ad awen-t-id-iniɣ, parce qu'il faut quand même confirmer, wid yewwin le but, Zerdum i t-id-yewwin di dqiqa 78. Donc, niqal texṣer la JSK, iḥudd Rebbi, tegalizi-d, c'est quand même un match nul xir lexsara. Donc, l'équipe réserve, voilà d acu yezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Balak ad awen-id-sɛeddiɣ amek dihina ma neqqel-d ɣer terbaɛt-akini n Kara, Asco de Kara. Ad wen-d-sɛeddiɣ kan kra n ttṣawer. Tamezwarut, ilaq ad teẓrem belli ula d nutni sɛan yiwen umyurar iwumi qqaren Ouattara. Ouattara, donc, azekka, slazekka, Ouattara contre Ouattara. Voilà, ad uraren i sin les attaquants. Donc, neḍmeɛ d Ouattara-nneɣ ara d-yawin iswiyen. Bien sûr, c'est un peu subjectif, mais maɛlic, d waki d football, ki yebɣu yexdem yiwen indépendant-nneɣ, daymen ad imil wul-is ɣer terbaɛt i iḥemmel. D acu, en toute sportivité, ur ilaq ara yiwen ad yuqem. Donc, ata, akka tettwalim daki, numéro 9, Asco de Kara FC, donc, d Ouattara. Ouattara-nsen, ma d l'affiche i d-xedmen i temlilit n wass n ssebt, sakin i d-xedmen l'affiche di le site internet-nsen, neɣ di la page Facebook-nsen, match aller, akka t-id-tettwalim, xedmen-t-id, d tagi d l'équipe-nsen, tarbaɛt-nsen, d tagi d-tettwalim akka dakini. Donc, ad d-tili temlilit ɣef 8 Tubeṛ, nutni ɣur-sen d 3 tmeddit, 3 tmeddit ɣur-sen, nekkni d 4 ɣur-neɣ. Voilà, d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit akini i d-itteddun gar la JSK akked l'Asco de Kara. La préparation de la JSK, normalement, tɛedda akken iwata, yeqqel-d Ɛemrani, iḥerrek tarbaɛt, yewwi-d match nul di Lbeyyeḍ, umbeɛd yerbeḥ-d di Celɣum Lɛid, donc d ayen yessefraḥen, tebda tettuɣal-d la JSK. D acu kan, iḍelli akken teẓram, yeffeɣ-d un communiqué la JSK i tqelliqen cwiya. C'est un long communiqué anda i d-tenmehhalt la JSK, am wakken tger-d tiɣri, neɣ ur nefhim ara exactement d acu yebɣa ad t-id-yini, c'est une alerte. Ula d la presse ass-akini, ur yeskra kan Compétition, d acu i d-yekteb ɣef temsalt-nni. Le titre i d-yexdem à la une, la JSK en danger au bord de l'asphyxie financière. Ata amek i d-teffeɣ la page n Compétition ass-akini. Tagi la page n Compétition ass-akini, anda i d-nnan la JSK en danger. Yarichène, on a frappé à toutes les portes en vain. Akken teẓram, la JSK, d'après akken d-nefhem, imi nɛawed neɣra le communiqué n la JSK, tebɣa, surtout tenmehhalt n la JSK, ad d-terr lwelha ɣer yiwet lḥaǧa i d-ittilin akka di tmurt n Lezzayer, d akken llant kra n trebbuyaɛ sɛant tikebbaniyin i tent-ittɛawanen s yidrimen, ṣṣerf bezzeɛlullu akken qqaren. Ma d tiyiḍ, ula d nutenti ttmettilent tamurt n Lezzayer, meɛna ur sɛant ara ttawilat akini bac ad qablent timsal. Acu kan, ayen d-yerran lwelha-nneɣ di le communiqué-nni, cwiya yezmer ad d-yawi iɣeblan, les supporters, c'est normal ad tqellqen, d akken nnan-d belli lweqt ideg i d-nessufeɣ ulɣu-yakini, atan terbaɛt la JSK dans une totale incertitude aux conséquences fâcheuses. D acu-tt sakini? Ur neẓri ara d acu i bɣan ad t-id-inin s le communiqué-yakini. Est-ce que c'est une alerte kan akka pour mobiliser, neɣ pour attirer l'attention des autorités bac ad ɛiwnen la JSK? Amek ara tt-ɛiwnen diɣen? Parce que c'est une société privée, akken tebɣuḍ yili lḥal, c'est une société privée. Donc, les procédures bac ad tɛiwneḍ s les subventions-nneɣ, yella waɣbel deg-sent, axaṭer la réglementation, elle est stricte ɣef temsal-agi-nni. Donc, voilà, d acu, ma d les réactions, ur nwala ara kra n la réaction yeɛnan le communiqué-agi-nni, minn ɣir ayen i d-iffɣen di la presse, i d-yewwin affaire-agi-nni. Meɛna, ad s-nini ma yella llan kra n les dirigeants anciens, neɣ imyuraren, neɣ i d-yewwin awal ɣef wayagi-nni, ur nwala walu di les réseaux sociaux, même di les réseaux sociaux, ur nwala ara kra n wid iḥerrken bac ad walin d acu-t le danger-agi-nni, d acu kan, bien sûr, akka kra n wussan, ad d-ibin tamsalt ar wanda ara taweḍ, ladɣa imi ara nẓer belli déjà uqbel ayakini, la direction n la JSK txebber-d belli ad d-tini une assemblée générale extraordinaire n les actionnaires, ad d-ilin ass n 20 tuber akini, anda ad xedmen, ad sqerdcen tilufa ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK en général, d acu iɣeblan i tesɛa. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad d-nawi ɣef wayakini ad d-nesmekti. Donc il n'y a pas eu de réaction akkagi ass-akini, ama di déclaration, di les sites internet neɣ ur nwala ara, yezmer lḥal llant-d, mais nekkni ur tent-nwala ara. D aya kan i nezmer ad d-nini. Imferrǧen bḍan, llan wid yeqqaren il faut tenir la direction, ilaq ad teṭṭef, ad tkemmel leqdic-is. Llan wid kkaten deg-sen, qqaren la direction-agi, ma ur tezmir ara, d acu i tt-id-yewwin? Ma ur tezmir ara, axir ad truḥ, ad teǧǧ wiyiḍ, imi ad d-ruḥen, ad qablen timsal, au lieu chaque fois ad d-qqaren nxuṣ, txuṣ la JSK, et cetera, et cetera. Donc, tagi, d ayen i bḍan les supporters. D acu kan, tella une catégorie, les supporters, u tessnem-ten merra, d wid qqlen kerhen la JSK, ɛla ǧal la direction akini ur tt-qbilen ara, neɣ ur tt-bɣan ara, qqlen kerhen-tt, am ttmennin ad teɣli bac ad sɛun lḥeqq. Akken s-yenna, cfiɣ-as i ubrid yiwen unaẓur ameqqran, ur ttadreɣ ara isem-is bac ur t-ttuxameɣ ara, ur t-ttqelliqeɣ ara. Nnan-as, voilà, kkaten deg-k, axaṭer akka, axaṭer txedmeḍ akka, txedmeḍ akka. D acu i sen-yerra? Yenna-yasen, yak au moins thennan imi d-kkaten akka deg-i, meḥsub netta yebɣa ad as-yini nekkini ur yi-d-lḥiqen ara, akken bɣun hedren, hedren inin, neɣ nekk ur yi-d-lḥiqen ara, aql-i d iman-iw, d nekk ay d nekk, ur beddleɣ ara, ur yi-d-sselḥaqen ara s lehdur i ttawin fell-i. Mais au moins nutni, est-ce que rebḥen kra lehna deg wulawen-nsen imi ara d-qqaren xas d yir lehdur fell-i? Donc, c'est ça. Llan kra ttmennin ad texṣer la JSK, ad tṣubb, ad texṣer, ad tkompliki ddeɛwa fell-as. Ala, ayakini ur ilaq ara ad d-ittili. Nniɣ-awen, c'est une catégorie, hein, c'est une petite catégorie. Wiyiḍ llan wid izeɛfen, axaṭer ur nwan ara akkagi, bɣan quand même la JSK ad d-ibin kra di tirza-agi i d-texdem la nouvelle direction n la JSK. Ma d wiyiḍ, llan wid yettsutunin, bien sûr, ttsutunin daymen tarbaɛt n la JSK, quel que soit d acu n ubrid i ɣur tewweḍ, d acu n ubrid i ɣur tetteddu ar zdat, daymen ttɣiman ɣer tama-s. Donc voilà d acu ara d-nini ɣef le communiqué-akini. Ulac d acu i d-yeffɣen nniḍen, ulac, ur d-yeffiɣ ara kra d ajdid sya ar 20 ɣuct, 20 tuber, ma yebɣa Rebbi, ad d-tili une assemblée générale, balak c'est l'occasion, ma tella-d, ma Ma tella-d l'assemblée générale, parce que il y a la différence entre l'annonce et la réalité. Yezmer lḥal ad tt-annulin l'assemblée générale akini, yezmer lḥal ur d-tili ara le quorum légal bac ad nnejmaɛen. Umbeɛd, est-ce que l'assemblée générale extraordinaire akini, est-ce que ad ḥeḍren, ad teḥḍer tɣamsa neɣ le public? Ur neẓri ara d acu diɣenni i d lfayda-s, d acu ara d-tawi i terbaɛt n la JSK. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akka ass-akini. D acu nniḍen ad d-nawi, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi kra isallen nniḍen. En attendant, ad nwali kan les images n wass-akini, d acu i d-nḥawec akkagi, les images ladɣa i yeɛnan tarbaɛt akini n Lasco de Kara. Qqimet-d yid-neɣ. Tura ad nuɣal ɣer kra n yisallen sya u sya i d-nḥawec, bien sûr, yeɛnan en général la société. Tamezwarut, yeffeɣ-d lexbar n yiwen umeɣnas n tmaziɣt, président de l'association tmaziɣt, Mhenna Budinar, i d-tettwalim akka dakini, u diɣenni d aselway n tɣiwant n Yaṭṭafan, i yewwḍen leɛfu Rebbi, ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Yeffeɣ-d lexbar akini iḍelli tameddit, ad yili imahat azekka ara yenḍel di tama n taddart-is. Voilà, yeffeɣ-d d yiwen lexbar i yesseḥzanen, bien sûr, d yiwen diɣenni umeɣnas neɣ militant n tmaziɣt, les reportages, aṭas imekwan anda d-yexdem les reportages, bla ccek imahat, amek i s-qqaren, la Berbère Télévision, ad s-texdem un hommage, ad d-tesɛeddi, ad d-tɛawed ad d-tesɛeddi akkagi les reportages-ines i yexdem dakini di tmurt n Leqbayel, asmi iqeddec d Berbère Télévision. Ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d Rebbi, nuɣal ar Rebbi, yedda deg ubrid ur nxellu, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ. Voilà d acu i lexbar amezwaru yesseḥzan, bien sûr. Ad nuɣal diɣenni ɣer kra isallen nniḍen, yettheggi ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, neɣ l'Assemblée populaire n la wilaya n Tizi Uzzu, bac ad xedmen, ad d-xeyyren tudrin, azal n 10 tudrin icebḥen di tmurt n Leqbayel, bien sûr, dans le cadre de yiwet n temzizzelt tudrin icebḥen di tmurt n Leqbayel, i d-yesnulfa Rabeḥ Ɛisat, aselway akini Lafiwi, ad t-yerḥem Rebbi, ula d netta yemmut s ufus n leɣder di Ɛin Zawiya, acḥal ayakini tura. Donc, en 2012 normalement. Donc, ad d-yili ass lexmis i d-iteddun, mačči lexmis-agi, lexmis i d-iteddun, ara d-yili la cérémonie, anda ad xeyyren, bien sûr, ad xeyyren anwa i d tudrin iqeɛden iman-nsent mkul aseggas, ttuɣalent akken i d tazrigt tis 9, la neuvième édition i d-yellan akkagi, tella-d une compétition n tudrin cebḥent, aṭas tudrin i organizin iman-nsent, une concurrence bac ad cebbḥent iman-nsent, ad ssizdgent leryaf-nsent. C'est vraiment positif le concours akini yexdem ayen lɛali, bien sûr. Donc, voilà, ass lexmis i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ad nerzu, ad nwali, bien sûr, ayakini. Ad nwali la cérémonie ayakini, ma yebɣa Rebbi. Ad d-nini kan azal n 58 tudrin i d-yekkan di temzizzelt akini. Donc, ad d-xeyyren gar-asent 10, d acu gar tmezwarut d tneggarut, kul yiwet d acu n warraz ara tawi, s lqima-nsent deg umelyar ɣer 100 neɣ 200 melyun. Donc, voilà amek ara xedmen, d acu-ten, c'est des programmes prioritaires. Taddart tebɣa, par exemple, ad texdem château d'eau, ad s-tini, fkut-iyi-d, ma teffeɣ-d, fkut-iyi-d château d'eau. Tebɣa ad tɛiwed i ubrid i taddart, neɣ ad texdem une ceinture i taddart, fkut-iyi-d, ad xedmeɣ le projet-agi, une fiche technique, ad xedmeɣ une ceinture contre les incendies, par exemple, i taddart. Voilà, à peu près, c'est des programmes, mačči d idrimen i ttaken, c'est des programmes prioritaires, en priorité, i ten-ttaken i tudrin akini. Ɛla ḥsab akken ssneɣ, asmi tebda temzizzelt akini, ẓriɣ belli le président n l'APW akked lwali, kul yiwen yesɛa une cagnotte spéciale, yezmer ad tt-yessexdem dans des projets i yebɣa, i iwala ils sont prioritaires, bla ma ɛeddan ɣef l'assemblée, ad ten-xeyyren, ad yili le vote fell-asen. Donc, sɛan exceptionnellement une cagnotte akkagi, akka i cfiɣ zik. Donc, le président n l'APW yekkes-d 2 imelyaren di la cagnotte-ines, waḥed n 4 imelyaren. Asmi yella winnat Ɛebdelqader Buɛezɣi, yella dakini lwali n Tizi Uzzu, ula d netta yekkes-d 2 imelyaren nniḍen, yerna-ten-id, xedmen comme, am akken xedmen une cagnotte bac ad ɛiwnen asezdeg tudrin d iberdan, wayen akk i t-yettabaɛen. Ça a donné un bon résultat. D acu kan, mazal, mazal lewsex, yeqwa lewsex, yeqwa lewsex, nɣan iberdan, iberdan nɣan-ten kra n leɛbad yettessen lbira, ccrab deg iberdan, umbeɛd ttḍeggiren tiqerɛunin-nni. Ilaq wayakini ad yeḥbes. Ilaq, il faut un moyen pour mettre fin. Xedmeɣ-awen-id une vidéo ass-akini, twalam à peu près d acu lkarita yellan dagi, leryaf n temdint n Tizi Uzzu kan, tcuɣer lǧiha-agi n la gare-ina n Buhinun, tekker tmes yiwet akken i lɣaba d tamecṭuḥt, umbeɛd tbeggen-d rrif n ubrid, tbeggen-d tiqerɛunin, ma nniɣ-awen d tamaḥkayt. Tiqerɛunin d tamaḥkayt, terfed ɛla ṛuḥ-ik. Akken qqaren akkenni, sew kan gulla, akken yettɣenni Meɛtub. Donc, sfuḥen iberdan, sfuḥen iberdan s tqerɛunin, lbira akked ccrab, ad ten-id-yehdu Rebbi. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Qqimet-d yid-neɣ, ad kemmleɣ, ad awiɣ kan yiwet teqsiṭ i s ara nfareq. Tanemmirt-nwen. Uqbel kan nɛeddi ɣer teqsiṭ i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini, tesseḍsay cwiya, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad tt-id-teslem. Bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ belli azekka ad d-tili yiwet n temlilit, tilɣuɣa, donc le championnat, gar Magra akked Larebɛa, ilmend n wass wis 7 n tilɣuɣa. Slazekka ad d-ilint tlata temliliyin, CSC akked Lmuludya n Lezzayer, l'USM Xancla akked Lmuludya n Wehran, Lbeyyeḍ akked Celɣum Lɛid. D acu kan, llant rebɛa temliliyin ttwawexxrent ɛla ǧal les compétitions africaines-akini ideg i d-ttekkint la JSK, CRB, la JS Saoura akked l'USMA. Donc, l'USMA contre Sṭif, c'est reporté. Chlef contre la JS Saoura, reporté. CRB, l'US Biskra, reporté. JSK akked Paradou, reporté. Timliliyin akini. Donc, voilà d acu i nezmer ad d-nini. Bien sûr, ad tent-id-netbeɛ mi ara d-ffɣen les résultats. Ad nili dakini, ma yebɣa Rebbi, ad awen-id-nawi les résultats. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, ad wen-id-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ tesseḍsay ciṭuḥ. Tanemmirt. Akka, wen-id-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ ass-akini tesseḍsay, ɣriɣ-tt i internet, nniɣ-awen ttilint teqsiḍin yesɛan lmeɛna akka di internet, d lɛali ad tent-id-yawi yiwen, wa d-yawi awal fell-asent. Taqsiṭ-akini ara wen-id-awiɣ di yiwet taddart neɣ temdint, yiwet taddart neɣ tamdint, kif kif ɛla kulli ḥal, l'essentiel d l'histoire. Akka i d-tettwalim dakini, d yiwet n tfunast tessekcem aqerruy-is daxel, akka tettwalim, n ṣṣḍel, ma nezmer ad t-id-nini, n ṣṣḍel neɣ teccuyt, tessekcem aqerruy-is deg-s, yugi ad d-yekkes. Donc, umbeɛd, akka tettwalim dakini, umbeɛd, bien sûr, llan wid, at taddart, ḥeyren, ḥaren amek ara xedmen. Amek ara xedmen? Ur bɣan ara ad jerḥen tafunast-nni, ɛewqen, ɛewqen amek ara xedmen. Donc, ufan-d, netta sɛan i taddart-nni, yiwen qqaren-as Muxtar. Muxtar akini d yiwen yettaf-d les solutions. Bɣun tilint, mais yettaf-d les solutions, rezzun ɣur-s chaque fois ad ten-isellek. Dɣa ruḥen ɣur-s, nnan-as: "A Muxtar, voilà, tafunast n flan, neɣ taddart, yekcem uqerruy-is daxel teccuyt. Amek ara nexdem? Yugi ad d-yekkes, nugad ad tt-nejreḥ." Yenna-yas: "Xzu cciṭan," yenna-yas, ifker, ifker, yenna-yas: "Xzu cciṭan," yenna-yas, "ruḥ wet, gzem, wet-d aqerruy-is, u xlaṣ." Ruḥen uɣen-as awal, gezmen-d aqerruy, gezmen aqerruy n tfunast-nni, meɛna uɣalen-d ɣur-s. Nnan-as: "A Muxtar, atan, amek i s-qqaren, aqerruy-nni mazal-it daxel teccuyt-nni, amek ara nexdem?" Yenna-yas: "Rẓut taccuyt-nni, rẓut, xas tɣaḍ-iten teccuyt-nni," yenna-yas, "rẓut taccuyt-nni." Dɣa rẓen taccuyt-nni, umbeɛd iruḥ iqqim akka tqernit, iṭṭef-d igiṛṛu, ad ikeyyef igiṛṛu, ruḥen-d ɣur-s, iban-d am wakken yeḥzen, am wakken yeḥzen, est-ce que yeḥzen ɣef tfunast-nni neɣ d acu? Dɣa nnan-as: "A Muxtar, d acu i k-yuɣen akka?" Yenna-yas, nnan-as: "Ur ḥezzen ara," nnan-as, "tafunast akini akked teccuyt akini, nefka-tent d asfel, u xlaṣ." Yenna-yas: "A weldi, ur ḥzineɣ ara ɣef tfunast akini neɣ ɣef teccuyt akini." Nniɣ-as, yenna-yas, Yenna-yas, tɛeǧbeɣ. Anda ara d-tegrim, ma ulac-iyi, ad wen-id-ttakeɣ akka les solutions ad tferrum timsal-nwen. Amek ara txedmem amer ulac-iyi? Voilà, taxsiḍt amek, akini d tixsiḍin i ixeddem Muxtar i taddart akini. Donc, yettaf-asen-id les solutions, l'essentiel, ad sen-id-yaf la solution, u akini gar iman-is d lɛalem, yettaf-d les solutions. Aṭas n wid i d-yettafen les solutions akkagi iɛewjen, ur yesɛin aqerruy, di tamiwin yemxalafen n ddunit, bac ur d-neqqar ara di tudrin, di tamiwin yemxalafen n ddunit, ttilint-d akka teqsiḍin am akini, ad yili yiwen ad yettḍebbir ɣef la communauté, bla ma yesɛa lɛilm i wayenni, u tettkemmil. Voilà. U le compteur idewwer, akken qqaren, yiwet la série, yiwen le film. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, taqsiṭ n wass-akini. Nekk tesseḍs-iyi-d, ur ẓriɣ ma tesseḍs-iken-id kenwi. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Tesɛiḍ lḥeqq a Kim. Nruḥ ar Muxtar ad d-yaf la solution i la JSK. Tanemmirt-ik a Kim, keččini au moins tfehmeḍ timsal, c'est vrai. D lɛali ad txedmem like, ad txedmem la main-nni, bac pour aider la chaîne ad d-tbin. Tanemmirt tameqqrant, j'espère. Walaɣ i 7 yid-wen kan, i 25 yid-wen. Tzemrem au moins 26 yid-wen akka, ma txedmem les likes-nni, d lɛali, ça va aider la visibilité de la chaîne. Voilà, d wagi bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, la visibilité de la chaîne passe par les likes-nni, voilà. Tanemmirt-ik a Kim, tanemmirt akked i wid ixedmen le like-nni. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.